Sapunika atur Sang Resi. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Dwagung Cokor I Déwa. Yén manut mungguing daging daya winanyan titiang wantah kadi asapunika. Punika pinaka anggén dasar mangkin ngetés punika kapradnyanan Ida Sang Rumaga Pandita. Nabah sadagingnya. Yén ten nika punika mangkin anggén lantaran, anggén dasar nyujugin Ida Sang Maraga Pandita. Yaning tubuh resi luwung. Sugra titiang Ratu Dwagung Cokor I Déwa, sandang pisan patut raris aturin Ida Sang Maraga Paranya, napi jati-jati Ida Sang Maraga Pandita, jati Ida Maraga Wé. Saking swara sida nabah. Mapan ring tengah sémér punika, genahang raris wénten angsané. Dikalané raris angsané mamunyi, napi jati-jati Ida Sang Maraga Pandita uning ring pamunyin angsa punika. Dahat lédang Ida Dalem manampené. Riwauné kadi asapunika atur Ida kakrian pati. Né mangkin Ida Sang Prabu Ida Dalem Waturéngo, wih, Déwa Ratu Agung. Gargita lédang wiakti pikayunan Idané. Nolih amangandika. Tan maren raris Ida Sang Prabu ngruntuhang pawecana. Duh, Paman Jati Ririh. Sapuniki runtuh pawecanan Ida Sang Prabu. Uduh, Paman, Paman Patih, Paman. Paman tuah saja dahating mautama sujatin anaké buka Paman. Jalanaya né gelarang. Yén suba kita rasa cumpu nyén kayun gelah katekaning Paman. Nah, jalan. Daya winaya ento suba sandang pesan jani katibakang. Nanging ana piteket manira ané jani. Sakéwala sakoné nyananake buka paman, bakal ngamargiang nyén indik daging daya winayané. Né ada nyén buat piteket gelahé tekéning paman. Asing mawaruh. Sawiréh daya winayané tenenan tuah mula singgih pesan. Yén ada lantas anaké ané jani, ané nawang dayané totonan. Patut nyepel apang singgih. Nah, sada kéngkén yén baan anaké buka paman bakal nglaksanayang daya winayané totonan apang singgih, pang sing yén ada anak nawang. Asing tempal janten pejah. Sakéwala nyén jani mula bakal nawang daya winayané ané mula bakal katibakan. Sing ja buung nyén to paman, matiang nyén to paman. Puput sampun nglarang naya. Inggih, gelising titiang mangkin maosang. Risasampuné reke puput Ida Sang Prabu sareng Kriana Patih punika ngentikang indik daging naya winaya. Saget rawuh Ida Resi. Wiwéka sané sampun puput punika kagelarang antuk Ida Sang Prabu. Né mangkin tanpa samandana rawuh raris Ida Sang Maraga Pandita Ida Dang Hyang Astapaka. Patih sami matur sembah. Sapangrauh Ida Sang Maraga Resi, kasemrama raris antuk para pertak jana para pepatih Idané irika ring puri. Ida Dalem matur. Matur Disasampun Ida Sang Rumaga Resi kairing malungguh irika ring gumi, né mangkin Ida Sang Prabu Dalem Waturéngga ledang Ida maruntukan pangandika. Singgih Ratu. Resi luwih. Madasar antuk baktin Ida Sang Prabu ring Ida Sang Rumaga Pandita, nyakupang kara kalih ngaturang sembah bakti majeng ring linggih Ida. Ampurayang. Titiang matur. Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu Sang Rumaga Pandita. Sadurunge puniki titiang matur. Wiréh tambah neka lintang. Sawiréh katambetan titiang, katunan titiang ring sajeroning wénten indik atur-atur titiang sané nénten patut, mangda ledang raris inggih paranda ngampurayang. Ledang Ratu. Ngandikayang. Makunteng pitakén titiang majeng ring singgih parandané, mangda ledang raris ngandikain déwék titiang i katunan. Mari Sawaran napi. Kapunika. Ampurugi titiang Ratu Sang Rumaga Resi. Mawiwit sangkaning katunan titiangé, riantuk titiang mirengang wénten suara irika ring tengah sémér. Indayang mangkin nikain titiang suara napi punika, Ratu? Ida Dang Hyang Gelis Nimbang. Riwauné riki mandek kadi asapunika. Runtuh pawecanan Ida Sang Prabu Ida Dalem Waturéngga. Né mangkin nyawis raris Ida Sang Maraga Pandita, Ida Dang Hyang Astapaka. Pada kacening. Narapati. Kadulurin raris antuk semita sané nyunyur manis, runtuh pawecanan Ida Sang Maraga Pandita. Duh, Déwa, Déwa Sang Prabu Anaké Buka Ida. Bapa Lintang. Jogol pisan. Kéwala kéné nyén malu Déwa, Déwa Sang Prabu. Sawiréh bapa anak ketuna, tambet déwék bapa masih kecil. Madak ledang Ida Hyang Widi. Dumadak dumadik sih suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida dadiné nuntunang anaké buka bapa. Sida bapa manepasing Mawiwit sangkaning kaledangan Ida Sang Hyang Parama Titah. Teka sida nyan anaké buka bapa, napsirin, nakekin, munyiné ané ada ditu di tengah sémér. Gelis sida linggih sampun. Riwauné puput Ida anaké lingsir mawacana. Né mangkin dandu raris Ida mariki. Mapi, mapi, ngaradana. Ih, Déwa Ratu Agung, sakejeng nyepet mangkin lungguh Ida anaké lingsir. Mapi-mapi Ida nunggilan tri pramana. Raga kauji. Nanging Ida Sang Rumaga Resi sampun uning ring sajeroning kayun Ida punika kajugjugin olih Ida Sang Prabu. Ida weruh maring naya. Singit pisan. Ida Sang Rumaga Resi, Ida Dang Hyang Astapaka. Ida sampun uning punika pradnyan katiben punika antuk daging naya winayané.